Horas madita salutna. Taparadema rohata mandohoti pertangyangan di bagasan Bornginon. Marende mahita.
hite-hite guarni di bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni toni perbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Songonondo hatani Tuhan Yesus, martuama akan nama uas, male mida hati goran, ay pabusurondo nasida. Martuama akan na ias tondi, ay daw nasida do debata. Haleluya. Martangyang mahita. Ale Tuhan debata, ama namin na di mo nagijang, upang idohami tuho, say lehon matu hami, tondi ni asitongan dohot dame, asa taka suboto hami, nasalomo ni roham, jala urupi mahami, mangulahoni sian nasa gogonami, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Epistel di patangnyata bornginon, iman atar surat di Matius 10 tolu, ayat 31 saat 35. Marsorin-sorin mahita manjaha. Dungi di dogma, umpamana asing tunasida. Tu dosdo harajaon banua gijangi, tu batu nisi arum. Nabi nuat ni sada halak, lao mana burhon tu porlakna. Dungi umpamana asing muse, dia tahun tu natorop. Tu dosdo harajaon banua gijangi, tu itak naung nyasoman. Nabi nuat ni sahalak ina-ina, lau pasarhon tu itak tolu apang, paima asom saluhutna. Asa jupang ina tahun ni panurirangi na mandok. Huukape pamangaku, maka tahun umpama hurung karipe na buni sian mula ni portibion. Ima sahatna martuado akan natumangihon hatani debata jalan na umpe opsa. Amin. Tabege makur sian inahana diuduti kur ama Immanuel.
Marene Mahita. Oh
pasada maruhatta. Debata Jehovah amanami nang sobahami marhiti Yesus Kristus. Mandok mauliati dohami Tuhan tua dopamu. Siala asi dohot holong ni roham. Naung mengiring perdalanan ningulu nami. Terlumubi manipat sadarion. Diragam dia keulaun akka sidalanan sian nasungkut sahat tubuh darion. Alani asimaruham tupak pasu-pasu sudiak ke perdalanan doakan nahulahami basangat di guaramu gebelas ni roha doho pasu-pasu dihami diganup keluarga nami suang-songonima pala di bodarion dunga di pataruhohami Tuhan marsaur doho to marhite partangyangan di huriam di bagas joromon asimaruham sehoma nama masu-pasu parsauran nami parsobaun namion marhite partangyangan nami asalam marmudia marsangak guarmu gabe patuguhon parsauran nami terlumubi patuguhon ha porsion nami Tuhan nami marhite partangyangan namion hupasahat tami matuho sudi ruas ni huriam narap kami marpungu di partangyangan nami di jorom nang ditonga di bagas nabi dohot sude matahiak keruas ni huriam siadak danak saat tunamatua sehoma Tuhan mamasu-masu asang giat akka poso-poso si burmagudang may namar sikola asalam marbisu na mga luli parkarijo biasa jupangan parkarijuan na nang nautikina marokap siyan umurna sayhoma Tuhan napatuduhon sirokat ni tondina nang namakkasiholi akka pinopar di tonga-tonga ni parsari peope tuhodo pasahat tami Tuhan disude sihol ni roha ang giat sahat jalon nasida pasu-pasumi dia katabani bilang-bilang di rumah tanggana sehoma Tuhan nama masu-masu perbuih ni bortian yak kay manami nama masu-masu sudia kau usaha na pinatupan ni keluarga songonima na jinama na niula ni amanami doho inanami di parkarijuan na di tonga di bagasna di parkarijuan na di katorna di parkarijuan na diragam dia kausaha doa ka partiga-tigan na sehoma mamasu-masu isa luhut na asalam takas jalan nal-nal dihilala diha tidak kondasida pasu-pasumido nababaor tutonga-tonga ni parngulun nangakan na tua-tua nami pihak kalansia tuhodo pasahat tami ditabban di umurna si patalam moru hahi pasonna suluk nangakkangilut ni pamatang nangalabohi matotonga si norohami asa dibagasan las ni roha na sidad maddalani hatuaon na pinasahami songonima Tuhan upasahat tami sudi akka keluarga na mengadupi kahamaulon di sidabu-dabuan di akka perekonomian batiur rohana sida Tuhan makkalasson di nasautiki na mengadupi akka pergumulan tantangan hidup di parsari peon di parainak konon deho bengit ni roha tiur ni roha mengadupi sudia ni Tuhan nama saya asa marhamonangan nasida dan gabi tu perbadan dan gabi tu pardelian ale gabi patuguhon hapor syaun namai di tonga-tonga ni hamaulon nabi nulus nasida songonima akkana di bagasan parsahiton apala di tikyon tuhodo hupasahat tami daman son libong
inang sitorus boru manurung amang situa teha sitorus doho akan nasahi menahun nasoha gorak kami odoha perusan nami tuhodo hami mangalualu marsigatung hodo padauni datuk mangalabohi doho mananggalia kasahit saya pehu matangami tutua de Tuhan manurusi doho mananggalia kasahit naloho di pamatang nya karuas ni huriami dia kaubat doa ka vitamin nang masa-masa istirahat nasida pasikko may gabe habaran ni pasu-pasum akkana pature hope Tuhan lehon las ni roha asa dibagasan las ni roha nasida pature tirehon keluarga na dibagasan persahito ali Tuhan nami nang program ni huriam HKBP Cibubur upasahat kami dutuho asa sudi boy deng kamardalan say juluani hami ajari tuturi asa saluhukna programi boy mardala basanga di guarmo songonima Tuhan nang perdalanan di SPH di hari Jumat nalaho patupahon kebaktian Padang di perdalanan nasida sian Cibuburon Semarang sahatu Jogja saya pati rumah Tuhan perdalanan nasida juluani asa sudiak ke perdalanani dawak kamara makorolas ni roha jalan baben hasang ngapot di guarmo nang program ni tahun profesionalisme marhite na patupahon seminar sehari di hari Sabtu tuak ke guru sekolah minggu anak remaja na poso bulung di tonga-tonga ni perkembangan zaman di zaman digitalisasi asiroham Tuhan di patupa huriam seminar asanggiat marbisuk akaruas ni huria remaja na poso bulung guru sekolah minggu mamakke digitali humbar tuha porsionna unang gabi adong ali Tuhan makorhomara perkembangan zamani alanya kapangatusion na humurang alani pakke ma Tuhan program nalau si patupaon ni huriami marhite panitia tahun profesionalisme asabui dingkat dipapatar akka perkembangan zaman jalabu ditakup doh diatusi akan atu mangihon ali Tuhan nami suang songoni matahe baritam nauli nalau sitang honon nami na pinasah ni naposong ina nami ina paditaririn buru sinurat perbadiai persahalai asanggiat dipasahat hatami marhiti panuturion ditodim na patuguhon hapor syaon na panguluhon pakkirimon asimaruham akadusa pangalusyon nami pehu pasahat kami si sama Tuhan salpuhom may asa tamahami di julong marhiti Yesus Kristus jalo matangiang elehelek soba nami asiroham amin. Tabege makur sian wik 2 diuduti kur wik sada.
Marende mahita. Asini rohama dihamu dohot dame sian debata amata, dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Kurian itu hata ni debata di hita nagabe turpuk jamita, di partangangata di obas bornginon, imana tarsurat di pesalmen bidu 86 ayat sada tolhastu ayat 10 sada. Hujahau madita tapayutiut madohot takas. Tangiang sian si David. Say paeling mapinggolmu ali jahuba alusiaw. Ay nadangol jalan napugos duaw. Say ramoti marohaku ay hasiad duaw. Say urupi mana posomon na marhaposat tuho ali di bataku. Asi maroham diau ali Tuhan, ay say tuhodo au jauh-jauh manipatari. Say palas marohani na posomon, ay hodo ali Tuhan dihalunguton rohaku. Ay ang goho ali Tuhan, pardinggan basa jala marpamuati roham, jala godang situtudo asini roham disudi akan nama joho. Say tangi ma ali jahoba tangyakon, jala parateate hon suara ni anggukon, diari hagugotaki hodo hujo, ay say alusammu do au. Dangadong tudo soko di tonga-tonga niak kadibata ali Tuhan. Jala dang adong tudo son akka pabahenami. Rodo sogot sudi parbegu akka natinongosmi marsoba tujolo mali Tuhan. Jala pasangapon goarmu. Ay tibuldoho jala mabay na kahalongangan sasadahodo di bata. Say ajarhon matua wali jahuba dalammu asa marpangalaho au di bagasan hasitongami. Say pasada marohaku makkabiari goarmu. Ido yang go saat ni turbuki. Hamo kadongan na hinoholongan di bagasan Kristus Yesus. Alamak katai taringo tu tangi yang doon, tangi yang sian si David dinamangido panatapon di hagogotan, adong dosa ada sarito na maripola di dokma
songonon ditiki makatatai dana tuaka guru sekolah mingguna molo martangiang ikon sian ias ni rohado ro guru sekolah minggu iya olo inna alai wata batakom ma dungi topuma ro ibana didapotom mapadita amang pendeta kucing saya sedang sakit inna baru tolong doakan. Dalam kesederhanaan dia meminta, alai agak mau lihat tu si paditaon taringo tu pangiduan na airikot dia mai huting pekon ditanyakon imara di pikiran ni paditai tikii alai asa unang acik rohani danakon mulak balging ibana ditanyakon ma langsung disitor didokom ma ditangyang na hai kucing kalau kau mau hidup hiduplah dan kalau kau mau mati matilah nin nama pitor saya matang yang nion mula madat danakon ngapitor pos rohana ngai tangyakon akin dalan hama malum mai jadi dung tolu bulan nai tarbigi mamarsai padi tahun Roma guru sekolah minggu ikon tatangyakon do padi tata inna Roma danakon sebagai perwakilan dengan ni guru sekolah minggu ala pasti labung ni gereja dangsong kami kan mololau tu zewu ikon letter U baru sahat jadi Roma danakon ala disuri bana mabait tangyang didok mari tangyang na hai pendeta kalau mau hidup hiduplah kalau mau mati matilah torninna kan tersonggok do guru sekolah minggu tiki alai sandok ditangyang na ima bentuk kesederhanaan nidak dana laho makatai do debatana mungkin kita juga punya cara bagaimana berkomunikasi dengan Allah kita di tikitar gogot pakilala ata banyak cara sekali yang boleh kita lakukan dengan berdoa kepada Tuhan nang di dia pehita maringanan tidak terlepas dengan tempat, waktu, sadok, ditiki adong siol ni rohata, manang targogot pakilala atta, ra datung pabuaon ni sasahalak, boha debu ni pakilala anna, ditiki targogot tibana. Mungkin dia hanya menceritakan sampulnya saja, belum isinya. Itu pun terkadang kita tidak bisa menjadi pendengar yang baik. Alani ido marhite jami taon tangiang do dalan na asa taruli ho tangiang do gabesarana di halak Kristen ubay na didokon doa adalah nafas hidup orang percaya sehingga apapun keadaannya datanglah kepada Tuhan dan berseru kepadanya ai alusan ni de batado saluhut pangidoami boy dosa sahalak marsakibana targuguk pakilalaan nanuaing alaniaha ayon baru dope masuk semester nai baru penaikan kelas boy do targugut sasahalak bohado bainokku laho pakuliaho geleku hapedang masuk ibana tu negeri bohado pakilala aku nalaho mangurupi amata manang na adong keluarga na di bagasan parsahiton hapedang adong hepekku karena BPJS mungkin hanya mengcover tidak semuanya. Ada hal-hal tertentu isarana. Di tikitar gogok pehita dibayan suara tidak dana. Tongma naikon fokus mahita tuson. Ay molo dewasai dang mungkin diulaw songoni. Dan ia manginang ima pardalan na ningolu si patatar gogot. Ay dang holak kamu na terganggu. Aupe alai uposisio diriku fokus doa ulama tahun berita nauli dan kita tangyaku deh tangyaku di tiki jongjong audison kita tidak tahu apa saja yang terjadi di luar dari ekspektasi manusia mau berbeda ekspektasi dengan realita
ubeni ido ditiki tergugut sasahalak, ubeni ekonomi keluarga yang mungkin sulit untuk mencari makan minum setiap hari. Nalau pasi kolon geleng na ibana sapen maradu tangis ibana dang diboto iana konna. Ditiki na ikon maradu tangis ibana songon partani nalaho mana burboni. Tapi dia punya pengharapan kalau nanti ikon adong do partikian na songon partani imang gotil. Jadi harus benar-benar sabar di dalam doanya. Holan tu di batado pangalualuan nasi tong jalan hati kos. Karena manusia belum tentu mau mendengarkan kita 100%. Unang-unang maranganangan ni mana manginang ditikina tapabua hol sota. Unang-unang nga di parekeli hita di bagasan rohana ditiki tapabua taringo tu na di bagasan rohat taon. Jadi alamat yang paling tepat, hal yang paling praktis kita lakukan adalah berdoa kepada Tuhan. Idona di ulaun si Raja David di bagasan turpukon. Alay moloneng mangido hita, pabua ma memang nahurangat do hita di hagogooni. Molo mangido hita memang betul patoru diri mahita. Unang mangido hita alay hirana hita do no balga wasota siya di bata. Terkadang kita lupa bahwa kalau kita meminta-memintalah dengan sangat, dengan sungguh, bahwa kita ini tidak ada apa-apanya kalau bukan karena Tuhan yang memberikan segala sesuatunya. Jadi iduna dihasioli rohata. Roma si Raja David didok ma say paeleng ma pinggolmu ali Jahoba alusiau ay nadangol jalan napogus doaw ninna. Padahal dia raja. Dia mengatakan ay napogus doaw. Molo so di bata na mangalion hamorao ni dang buyaw makilalahon hamorao na si di bata. Molo so halani di bata dang tarbahinau di posisi ni raja songon na di alami si Raja David. Dina targugut tibana dang apala di patorang nian di bagasan turbukon alaniaha alay molo sian pengalaman ni ngoluna marhite siap salomya nakonna dungi marhite si Goliat. Dungi muse marhite si Saul ra dang terbaik kita hot jongjong molo somar dong atau Tuhan. Apapun katanya, kita tidak akan bisa berdiri tegak. Tapi karena kekuatan dari Tuhan, om managabe batre iman di parngoluata. Ido topik minggu nadiari minggui beriman dan bertumbuh ninna. Jadi moloso hapor siota ido nama buah kita tupak kirimon, kita tidak akan bisa mendapatkan apa-apa. Didok ma dipangiduan nana paduahon. Say ramoti marohaku. Bahasa ikon ramota roha ditiki tergugut. Bahasa ikon jagao roha ditiki tergugut tita. Boydo alani porsuk manang naduk-duk ni parnguluani gabi mabay kita lilu. Boydo alani godang si pikir honon gabi lupa kita naik komanga do hita arian. Boydo mamulu sari-ari gabi lupa kita mangulaon-ulota na prioritas holan alani dok-dok ni si taonon. Maka jika dikatakan say ramoti marohaku ay hasia duaw ninna. Molo tadok hasian tu amata manang tu inata totu ikon mapakorhod do itu pangalaho. Dang holan sebatas kerinduan seorang istri ketika suaminya harus mengatakan hasian Nina, kaulah bulanku, kaulah bintangku Nina tokan. Daku boto atik nasahat tu nama rumah tangga dung 20, 30, 40 tahun sahak dohatai toktong sahak tu nuaingon narohaku ma. Tapi yang pasti molo tumpe si patadang dianggap hita hasian ni amata inang. Alaya dong dosa ada nahot hasian ni debata doaw. Pasti molo didok hasian, molo tarbigi halak mandok hasiat tu iba. Adong do napa posroha, pasti dia benar-benar mengasihi saya dan dia mau mendengarkan saya. Ido na didok ni par pesalmen khobar tutur pukon ay hasiat doaw. Hasian ni debatado dan yang dohononna dan hasian ni inatana manang amatana itu duniawi. Molo didok hasian ni debata omma pakilalan na komplit yang betul-betul menjadi kebanggaan
bagi semua kita yang mendengarkan khotbah ini. Jadi ngadi patujolo Raja David hobar tuturpukon los diduti masai urupi na posom na marhapo satu ali di bataku. Daku boto boha tanggapata tarengo tunanang si diskusi honon pertanyaan di jabu do hita manang pertanyaan di gereja. Diskusi hangak do tu hami dari Kamis jela ubegi hami manon dia mah kesimpulan na hok do di gereja manang di jabu-jabu. Jadi molo taingot ditiki pertanyaan di jabu-jabu unang-unang dang diwa bete atau lu tahun opak tahun neng opak tahun nate dang pertanyaan di jabu-jabu isarana mangalului kudulan dang arong kursi ni perjabui totu talului do inganan pangusadean ido kan ai molo isarana modo odok nama bejamita dang apala dabui batu budi tari rasongoni do inganan pangusadean non jadi molo ditiki mangarato pe parjolo sahali dilului do isi do halat na boy gabi pangusadean dang naikon namar hepeng alay boy mengajar-ajari patududalan ima pangusadean songoni nang ditiki na targogot hita dia kahasu saatta jangan cari bantuan keluar dulu sebelum kepada Tuhanmu unang patujolo dirim molo makatatai hita taringo tu namasa di gulmi ni ngolu penyakit yang paling parah sekarang ini bukan penyakit badan tapi penyakit mental dan jiwa. Pitor lao ibana jumolo tu psikiater lupa ibana lao tu Tuhanna. Olo do songoni lupa. Aitu hado nagabe idu ni sude akka hama malum di sahiti. Jadi datanglah kepada Tuhan. Unang tu dia jo pangusad diamu nang pe di leon de batado habisuan tu psikiater do psikolog. Tapi duluanlah berdoa dengan khusyuk supaya Tuhan mendengarkan setiap doa-doa kita. Didokdo di ayat tolu asima roham dia wale Tuhan saitu holdo au jauh-jauh manipatari. Jadi dang holan martangi yang ditikimangan alai martangi yang di manipat ari ninna. Gabi huingo adong edekor taringo tu jauh doa tutu hakina sai tok tong mana tapa nama ngalusiaka alu-aluku nama ngalehonaka nariko tidingolu siganu pari tabo to manguduti nang pe mamulus hasusa sai urupanna do tok tong manaoni pos doro aku tok tong tu Tuhan debataki ibana do tok tong haporusak itap ni ima anon molo sanga gabi kor raksasa te lau mangedehoni jadi buasa ma mulai dot labok jauh-jauh tu debata unang muruk-muruk jauh-jauh tu debata di bagasan halabohoma molo jauh-jauh tu debata ala tahapur siai do na tibul do ibana sasada ibana do inganan pangalua-luata molo tadok jauh-jauh do au tuho ali di bata aladang adong tudo son di bana li tonga-tonga ni akka di bata nadong di portibion na di somban ni ganup halak hola tu ibana do molo tadok kot jauh-jauh tu di bata ala tarajumi do parninggan bahasa do di bata dia tahu apa yang kita perlukan apa yang baik yang buruk yang bakal terjadi maka kita diberikan hikmat dari Tuhan dang na ikon songon halak na marsahit pamalum mau Tuhan dial tupon mau baton na laho toluali sadari gabi dial lang matoluali sadari kolas sahalimangan asa boha asa malum itu karena kekonyolan itu karena apa targoko tibanad alai dang diboto lao pasahaton curahan hatina tu debata dia lupa curhat ke Tuhan alai tu debata do na mangalusi akka alu-aluta ada kelegaan yang kita dapatkan
Jadi garia dari do di sada Tesalonik 5 ayat 10 itu unang masadi hamu martangiang manang sadi hari pedi tikilas roham manang roh arsak ikon de batado pangalualuammu jala ibana patudu dala tuho ahado nadalan nanang sibulusammu. Bisa kita tanya sebenarnya kalau diizinkan untuk memberikan kesaksian Inahanna ini. Banyak yang sudah mengalami hal yang mungkin di luar dugaan, ternyata Tuhan membantunya. Banyak di luar dugaan yang mungkin pada saat itu dang tarbahenau pamulio bor pangolio nanak. HP tarbahe saro mardongato Tuhani. Sekarang baru tersadar. Buasa otohia nawate. Buasa ikosongoniau tu Tuhani, humuruki Tuhani, gariada huumi himana, HP ibana do nama boto anariko di ngoluku. Sekarang muncul kesaksian-kesaksian melalui pengalaman hidup. Jadi tergugut pehita proses doi dihapur siaon songon batu nisiaru mate bibit yang ditaburkan di ladang si petani itu aha mana masa pitur boido sada milimeter gabe mabahen hauna tibo menjadi pohon 3 sampai 4,5 meter. Udok doni minggu sore di hari minggui molo isarana hita mabigi jamita misalnya 12 menit 1:20 menit boido mapakorhon ni sian hari Senin sa tu hari Sabtu ima dihala naso majaha Alkitab manang Bibil di hari Senin sampai Sabtu bayakom masongoni matenaga ni nasap 5 menit 20 menit sahat tu manguluti ngulu di onomari itu banyak sekali pengaruhnya. Jadi molo rohi tatu son nuaing totu pakorhonna dang holan itap ni nalau 2 jom tolu jom wasoni berita nauli. Tapi iman kita ditumbuhkan melalui pendengaran akan firman Kristus. Imaha persiaon nai kotanak jala halak nama pakirimon molo targogo pe ibana dang belilu hapursionna diboto ibana do lau pasaton dirina tuodopan ni debata. Amin martangnya kita. Jahoba di bata amanami na marhabangsa di Banua Gijang gok las ni rohanami Tuhan di parjupangan nami di partangyangan di obas bornginon dinarap hami tumangihon barita nauli paingot hami Tuhan asa tutu hami martangiang di bagasan hibul ni roha porsea hami tuho Tuhan ay pardinggan basa doho jala marpamuati do roham kudang situtudo asin ni roham di gulmit ni ngulu nami danga dong tudo soko Tuhan di tonga-tonga ni akadibatana dong di Portibion atong hodo inganan nami lau mangalualu manang ahape namasa di tonga-tonga ni gulmi ni ngulu nami patubu maha porsion na togu jala marpakirimun hami di tonga-tonga ni ngulu nami ali Tuhan di hari mingguon dinalaho di paujak ma amang padita nami padita resort amang padita pinay baho di HKBP Badung Barat. Ho Tuhan nami na mga ramuti akarobongan ng amang padita dohot keluarga sahat di Bandung Barat. Tiur saluhut na ulaon jala ho Tuhan na mga leon hay pason dia kanaborhat jala mulak pe di bagasan las ni roha. Suang songoni Tuhan dia manami amang padita pe dohot keluarga. Ho Tuhan nami na mga ramuti na posom manang di dia pe makobasi toktong ho Tuhan nama bohali nguluna di haipason nang habisuhon na siyako buhi sonang so haribu-ribu at Tuhan nguluna lau makobasi tarlumobi Tuhan laho marmuduhon na kaya nakon na ali di bata manami o matangiang nami nao pasatami marhite anakmu Kristus Yesus si paluahami amin. Mari dihita huta pasa ma piliata. Dom dom
nang hagagoli margaga marsala duduk tari tubuh silangana lapor jaritai Kristus nutuhana diuladai Rab mahita martangiang ditangiang aliamanami na di banwa gijang say pinarbadia makuarmu say rumah rajamu say saat molumo ni roham di banotongon song na di banwa gijang lehon matuhami sadara nongoluan siapari sesama dosa nami song panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami una kami to gihon tu pangujunan palua mahamisian pangago ay hodo na punah rajaon do tagogoon rodia sangapon sa leleng-leleng na. Asin ni rohani Tuhan Yesus Kristus, dohot holong ni rohani di bata ama, dohot parsaoran ni toddi porbadiay madungani hamu.